本日も箱根登山ケーブルカーをご利用くださいましてありがとうございます。このケーブルカーは強羅行きです。停車駅は上強羅、中強羅、公園上、公園志保、終点強羅です。途中の各駅では左右両側のドアが開きます。ケーブルカーは事故防止のため救急車をする場合のございますのでご注意ください。で落としてなんだと思う？ガタンゴトンに書いてある。Thank you for using the Hakone Tosan cable car. This cable car is bound for Koura. The next stop is Kamigora, number OH61. まもなく上強羅、線路を渡る通路がございませんので、降りる方向をお間違いのなくご注意ください。We will shortly be arriving at Kamigora, number OH61. 次は中強羅です。中強羅では線路を渡る通路がございませんので、ご利用になる左側のドアよりお降りください。The next stop is 中強羅、number OH60. There is no path over the tracks at Nakagora, so please exit using the doors on the same side as the site you are visiting. こ
次は公園神です。The next stop is 公園神 number OH59. 箱根登山ケーブルカーは1921年に開通し、総運山から強羅までの走行距離100メートル、直線距離 1.2km を設定しております。The Hakone Koban Cable Car started operation in 1921. It runs between Seoul and Koura, a direct distance of 1.6 kilometers, with an elevation difference of 200 meters. まもなく公園神です。We will shortly be arriving at 公園神 number OH59. 強羅公園箱根美術館のご利用のお客様は進行方向右側にお降りください。Passengers for Gora Park and the Hakone Museum of Art, please exit using the doors on the right. 後半で到着でございます。両側の扉になっています。次は公園下です。The next stop is 公園下 number OH58. 沿線施設の強羅公園は1914年に開園されたフランス式成形庭園です。春は桜、ツツジが美しく、秋には紅葉の名所として知られております。また、園内にある体験コースやクラフトハウスでは吹きガラスや陶芸体験がお楽しみいただけます。Gora Park is located along the railway line. It is a formal celebration garden that opened in 1940. まもなく公園下です。We will shortly be arriving at 公園下 number OH58. 強羅公園ご利用のお客様は進行方向右側にお降りください。Passengers for Gora Park, please exit using the doors on the right.